Cɛ dee tekɛ duel Kuɔth, cɛ dee tekɛ duel gɔ̱rä, cɛ dee tekɛ duel wal. Kä cɛ na dee ruac. Ɛ jɛn internal conflict ɛn ɛmɔ. Ala internal conflict ɛmɔ cɛ kɔn pen lät ŋuan. Kɛ ɣöö yɔ mi ci wen ɛn ram min dɔ̱ŋ di ruac yɔ ci gatdan mi pan ila rɔ ciaŋ kuäärä. Bi jek ɛn ɣöö nɛn lo̱k kɔn. Ɛ jɛn internal conflict bä jɛn lat ɛ bä ɣöö nɛn leny yɛ kɛ ŋu. Ɛ jɛn internal conflict bä mɛn dɛɛk nath. Kuan wä kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci kɔn wä kä ko̱ri, kä puɔ̱ny ko̱ri, kä reality. Kɛ ko̱ri nyieny kɔn kɔn wärä kɛ run wal. Diɛw jɛ nɛ can näk kɛ ko̱ri internal. Kɔn kä ro̱o̱dan ŋuani kɛn kä nɛ di ca näk kɛ gua̱n tɛ̈ran. Mi ci wä kɛn jɛ ni rɛydan wanɛ mɛ kɔn ci kɛny kä ro̱o̱dan. Dee jek la ina rɔ thuk. Thiɛŋ kä ro̱o̱diɛn, ga jakä rɔ, ga jiök kä lɔw, lɔw kä rɔ, lɔw kä ji̱ kuec cieŋ, ji̱ kuec cieŋ kä ro̱o̱diɛn. Mi ci wä jiäk jɛ nɔmɔ can rɔ thuk kɛ mi ɛn can näk nambär, can näk ŋuan jɛn kä nambär dɔ̱ŋ dee gua̱n tɛ̈r mi bä raar näk kä kɔn. Ɛnɔ. Ɛ internal conflict bä jɛn pen kɔn jäl. Thilɛ gua̱n tɛ̈r mi ci ben mi ci kɔn ben ŋak dumni. Jiɔ kɔn cua jäl. Ɛ tɛr in tekɛ kɔn kä rɔɔdan. So ɛn tɛr ɛmɔ wa näk ɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ. Ɛ external conflict kä kɔn di̱t ɛ bä. Kɛ ɣöö kɔn nyieny kɔn ɛ nɛy ti ŋuan. Mi ci wä guic jɛ ɛn tɛr mɛ kɔn rol cual i̱ Nuäärɛ. Ci ɛn wanɛ mɛ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ, either pal ni internal conflict can nyieny kɛ ram mi bä raar kiɛ pal ni raar nyieny nɛ kɛ rɔ. Kɛ ɣöö ɛn dee mi ci wä guic ɛn dee thilɛ kui̱c mi gua̱a̱k kɔn thi̱n. Rɛy ro̱o̱l kɛɛliw gua̱th diaal canɛ jiɛl kɛɛliw la jiäk ni jɛ ɣöö nyieny kɔn kärɔ. Nyieny kɔn kärɔ, nyieny kɔn ji̱ thieekädan, thilɛ kui̱c mi gua̱a̱k. Mɔmɔ yɔ mi ci wä guic jɛ kɛ gua̱a̱th mɛ ben i̱ yɔ. Ba kɔn lo̱k kɛ ɣöö nyin wec gari ɣä banɛ kɛ la̱t. Tɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn jek ba wä lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ni mɛ jiɛkɛ. Bi kɛn a kɛpɛ la ɣöö ca duundiɛn ɣöö ɛn ro̱l Nuäärä diɛw jɛ duundan kɔn diaal. Ban mi wä dee ci kɔn ro̱o̱dan lär duɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th in ci cop dee wi̱c Nuäärä kiɛ wi̱c guur dee la duɔ̱ɔ̱r. Mi wä dee ci kɔn ro̱o̱dan lär duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋa mi banɛ lim mi bi kɔn bi la duɔ̱ɔ̱r? Thil raan. A wanɛ mɔ bi ŋu tuɔɔk bi ro̱o̱lan bɛ dak. Kɔn wanɛ ba kɔn nyir do̱o̱ diaal i̱ yɔc kɔn kɛɛl kɛ duer kä ci kɔn ro̱o̱dan lär thuɔ̱k. Kä ci thuɔ̱k bä mɛ lät kɔn. Kɔn wanɛ nɛ banɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔk kä banɛ nyieny kärɔ. Guɛ jɛ ni thilɛ pay. Ciɛndɛ kuan wanɛ nɛ mi ci wä guic gaat kɔn dɛ cikɛ jiɛn. Cikɛ jiɛn rɛy ro̱o̱lan. Cikɛ jiɛn kɛn diaal ti ti ka yiër wä kɛ rɔ yuɔr yiër. Ci ti jiɛn wä kɛ lät kɛ jur kɔ̱kiɛni. Wi̱i̱ ni rɛy ro̱o̱l ti kɔn thi̱n bä. Cɛ dɛ mi ci kɔn lät dee create, ci kɔn lät dee ka̱m raar wä banɛ gaat kɔn jakä lät kudan. Dee kɔn lät create. But ŋu pen wä banɛ lät create ɔ? Ɛ internal conflict. Ko nyirɛ, i̱ cɛn dee tekɛ mi latdä, nyirɛ ji̱. For example, mi ci wä guic investor kɔn ti dɔ̱ŋ ci jiɛn mëëdan ca kɔn lat nɔmɔ, ko investor kɔn cikɛ ben jiɛn. Te tekɛ kaak, ko kaak ti kɔn ti guic ti piith kɛn kɛ mi wä guic yɛn kɛ. Lɛni kɔn thi̱n. Lɛni kɔn thi̱n. But mëë canɛ kɛ ben cieŋ kɛ ciaŋ jiɛk kɛ cieŋ jur na jiɛk kɛ jur ti kɛ tenɛ mɛn investor. Ci na ben jiɛn. Ɛn tɛ diɛw jɛ kɛ thuɔkdɛ mi wa pal kɛ kɔn jal ɛn tɛmɛ. Tëë kɛ zuuni dee kɔn thi̱n ni rɛy Gambɛl mɛ ti zuuni nɛ ni kɔkiɛn dee kɔn lɛ thi̱n. Kä ci nɛy ti dee ben kä kɔn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cikɛ ria̱ŋ ci kɛn naŋ. Guɛcä jɛn ɔmɔ ɛ puɔ̱ny kɛl ɛ nyɔk mi ci wä guic gaat kɔn rɛy duël gɔrä rɛy kɛmni. Kɛn nyieny kɛ na university ni diaal ni ti kɔn thi̱n ci na nyieny kɛ na wi̱i̱ diaal ni kɔn thi̱n kɔn nyieny kɛ na wi̱i̱ diaal ni kɔn thi̱n ca nyieny kärɔ. Gɛy jur wä nyieny kɔn kärɔ. Kɛ nyieny kɔn kɛ kɛ. Mi lun ɣöö ɛn thiec bɛ ku la ɣöö yɔɔ mi ci kɔr ku yar a can yɛ ku yar mi ku kɔr pɛl pa̱ny kɔn ɣöö ci kɔn ku jiɛk kä gaat kɔn. Bikɛ lät jiäkni. Kɛ ɣöö wanɛ mɔ ba kɔn win. Bi jur kɔn win cäŋ raan cɛ lat bi jek. Ba kɔn squeeze, ba kɔn niac, ba kɔn rol, ba kɔn rol, ba kɔn rol kä wecdan la thok duëlan. Kɛ ɣöö mɛni duel gɔ̱r gɔ̱r gaat kɔn thi̱n bɛ te ni kɛ run bä ti ba lar ci na bo gɔ̱a̱r thi̱n kɛ ɣöö mi nhɔk kɔn ko̱ri. Ba kɔn rol banɛ ben nyuur thok duëlan ni yɔm canɛ nyuur thok duëlan ba kɔn nyɔk kap ci kɔn lɛt bi jek. Kɔn lat puɔ̱nydɛ jek jek kɔn nɛnɛ mi ti mäni ti ŋuan. Mi thilɛ ji̱ mäni ci lat dee jek. A ya ŋäc thok bä tëë ni yi thuk ɛn dee mi dee ŋa̱c kɛ thok liŋ li̱n PhD ni master bachelor kä thilɛ kɛ lät. Ɛn ɔmɔ Guɛcä jɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn jak ɣöö dee kɔn päl. You know, mi ci wä guic i̱ ta̱a̱ thi̱n tuɔɔk ɛn tɛ. Kɛ thuɔ̱k kɛ thil dual. Kɛ ɣöö bä thuɔ̱k lar cikɛ guɛcä guɛcä jɛ. Guäthni ti ŋuan ca kɔn lo̱k thi̱n cäŋɛ jɛn Addis ɛmɛn tɛmɛ ca na pen jur. Dɔ̱ŋ yɛn a nɛn ɣöö jur cikɛ na pen jur duël. La duël jiäk in tɛmɛ juɔr kɛ 150 mi ca ji̱ ram mi ca raan Gambɛl bi jur kɛ 130. Ɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö wa bi wä yar. Kä lät ti ci ro̱o̱diɛn luɔt. Ci yɛn gaat kɔn ci wä raar mi ci wä guic kɔn kɛ. Ɛŋu mi dee kɛ yar kä kuɛ̈ɛ̈ mi ca lath nhial kɛ ɣöö ba pith ruël. La go̱o̱r kɛ jɛ wä ci tuɔɔr bi cam kɛ ɣöö ruël bɛ na wä luäk. Gaat kɔn jiäk kɔn kä raar kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ bä luäk cäŋ ɛ dɔ̱diɛn cikɛ luny wi̱c. Once wa go̱o̱r lät kɔ̱kiɛn i̱ dɔ̱ŋ ɛ yɛn kɛn diaal lät cuak cuak lät ci kɛn lät dɔ̱ŋ dee na naŋ nhiam. Kɔn ɛ ni wanɛ mɔ. Ɛn tëë cɛɛt mi bä la̱r yɛ malec. Cɛɛt ɛmɔ ca kɔn la ni̱n tëë kɔn tëë gat mi ci ruac kɛ wanɛ mɛ. Gat mi gat nyal mi run 16. Ci manɛ jiök gat i̱ cɛ jiɛɛn. Gat cɛ lar inɛnɛ ɛn bä jiɛɛn. Ci manɛ jiök kä nyaadɛ ŋu ca yɛ kuɛn. Cɛ wee nɛnɛ kä ma di nɛn mi wa wä kuɛn. Mi kɛn wuni nuɔri ti̱ti̱. Ŋuɔ̱t dee wä bi dun dee wi̱i̱ a cuɔ̱c kɛ wuni nuɔri la li̱w ni ca i̱ dap gat kɛl gaat da̱ŋ rɛw ba i̱ cu päl. Bä luny cieŋ mi kɛn ɣɔɔ rɛw ni ɣɔɔ diɔ̱k ni ɣɔɔ dhieec ni ti ba ŋun tɔ̱. Ŋuɔ̱t dee bä dun dee wi̱i̱ a luny cieŋ cäŋ ɛ dämaari cɛn kɛ bä lät kä. Ɛn a wa bä rɔw yuɔr yiër kui̱c ɛmɔ mi nhɔk Kuoth bɛ jal a puɔth. Ɛ ram kɛl ɔ. Ci gat mi dɔ̱ŋ ben kä. Cɛ jiök ɛn ba kä ji̱ ko̱ ji̱n ji̱n kuäärä. Ɛn go̱o̱rä bä rɔw yuɔr yiër. Kual la ni ji̱ ko̱ ci dee lɔ liŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cɛ jiök ɛn mɛn dee luäk ji̱ ɛ cupä. Ji̱n ji̱n a sɛt mi bumbum dee in nuäär lät kä dee wec guur lät kä ti kɛ energy, ti kɛ power. Thilɛ mi dee diɛɛr kɛ ji̱ mi ti rɛy wecdun dee wec lät kä. Bi gua̱r bi cop gua̱a̱th in cuɔp kɛ naath. Ɛn a bɛ i̱ den yio̱w kuay jiök. Tok business a go̱o̱r mɔ bɛ i̱ den yio̱w bi lät. Cɛ a loc inɛnɛ ɛn cɛn dee lät wec nuäärä. Ko yɛn ɛ tekɛ lät in tämɛ yɛn ɛ but kɛ ko̱ri kɛ na but yɛn kɛ mi kueth kɛ yɛ. Thilɛ ciötdɛ ka̱n ka̱m yɛ mɔ wa̱a̱ di yɛn ɛ wal wa̱a̱ di yɛn ɛ di. Cɛ wä kä mi ci nɛ wä guic nɛ yɛ ci wä tëë mi jiɛk lät yɛn. Lo̱k kɛn ɣöö nyiɛɛr kɛ yɛ ko̱n ɛn ɛ cia wä kɛ ɣöö luäŋ yɛ rɔ. Dee wä mi ɛn wakä cay yɔɔpɔ. Ɛ kɛn mɛn wä rɛ ti nɛn ti kueth ni ciaŋ ɛ wa ci kɛ lɛ ni cay bu nak mi kueth kɛ wa lät kɛn mi dɔ̱diɛn. Ca wä bi runda jiɛn. Gar yɛ biɛ da̱ŋ ca päl ca jɛ gɔaa ni ku wä car. Ɛ nɔmɔ mi nööŋä jɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ mi jiɛn gaat kɔn i̱ kɛ ɣöö ca kɔn lo̱k. Diɛ mɛni gaat kɔn ci kɔn lo̱k. Ɛ go̱o̱rɛ car nɔmɔ kɔn diaal. Ɛ ko̱o̱ŋ kɔn mi ci kɔn wä guic kɔn ti lät kɔn wanɛ mɛ. Mi gɔaa mi ca tok ɛ gɔaa kä kɔn lɛ kɔn a jakä mi dɔ̱ŋ diaal mi jiɛk. Thiek ni wal ni ro̱o̱n wä raan mi thiek kɛ jɛ la ja jakä dämarädu bi gua̱n marädu bi jakä dämuɔɔr bi jakä nyimuɔɔr. Ko ɛ gua̱n thiekä. Ɛn täämɛ thiek ni kɔn diaal cäŋ ɛ rum ni kɔn diaal a liŋ ni ɣöö nɛnɛ cɛ a mac ɛ cɛ mun a mac ɛ cɛ ŋu mac. Diɛ wä jɛ ɛn no̱ ci ni la kɔn a lat di̱t ni mun ci thuɔ̱k. Da̱a̱ wä mi kuey ciaŋ mun dee di̱t ni jiɛn kä ji̱di. Mi ji̱n jiɛn in täämɛ wi̱i̱ kä America dee mun jek. Ji̱n wi̱i̱ kä Europe dee mun jek Juba, Kenya, Ethiopia mɛn a di̱t mɔ ti na mountain di̱t ni yiëëku mi nhiam. Mi näk rɔ kɛ mun kɛ raan kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n yɛn the solution kä ji̱ ɛ ɣöö ci wä kä last level ɣöö cɛ thɛmɛ dɔ̱ŋ dee jek rɛy tëëk. So lɛ kɔn mi gɔaa jakä ɣöö ba mi jiɛɛk ciëndä mi kɔn ɣöö nɛnɛ guic kɔn ti diaal cä mention ti. Ɛ ɣöö yɔ bi guutdiɛn wi̱i̱ a ɣöö nɛnɛ bi gaat kɔn lät jiäknikɛ. Kɛ ɣöö kɔn bä can rɔ lo̱k cäŋ kɔn nɛy ti lät tɔ̱ndɛ mɔ wäth ti nɛy thi̱n nɛnɛ. Raan ɛ bä bɛ nɛy bin jiök nɛnɛ i̱ lɛ̱ni nɛy ti ti cu nɛy ti cual i̱ nɛy ruac kɔn ɛ thokdiɛn i̱ cu kɛ lɛt. Lar jɛ nath. Ɛnɔ ku nɛy la guic ɛn ɣöö nɛnɛ ɣöö wä nɛy la̱r ni nɛy ti kɔk kä yɛn ɛ thi̱n. Guic nɛy bɛc ci yɛn kɔn mi kɔr wä ŋi̱eec kɛ ɣöö lo̱k kɔr wä gatdu kɛnɛ nyaadu bikɛ lät nikɛ. Ɛnɔ thil gua̱a̱ bikɛ lät thi̱n. Ɛn canɛ jɛ mɛn ɣɔn ɣöö nɛnɛ banɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Canɛ jɛ mɛn ɣɔn ɣöö nɛnɛ bi kɔn mi gua̱a̱ took kä bɛ guut la mi gua̱a̱. Canɛ jɛ mɛn ɣɔn ɣöö nɛnɛ ban ro̱o̱dan mat. Banɛ nyuak kɛɛl. Ciɛndɛ mi guic jɛndɛ lɛt kɔn diaal din kɔn ka lɛt ci mɛ kuan wä mi lat kɛ riɛ runä kiɛ Christmas. A kal ŋa ca bok mɔ kɛ wäär. Tuɔk yɛ la mi gua wä na ŋar thin bɛ wä däk puɔ̱ny kɛl kɛ wäär wä ɣo̱o̱k diɛn kɛl. Di yɛ wä jɛ wä nɔmɔ dee kɔn lat gaat kɔn wä thilɛ mi gua mi la tuɔk ɛ gua kä bi wä thuɔk. Ala mi jiɛk ɛn thiec dee loŋ. Ɛ wä mi wä kɔn wä lo̱k wä kɔn wä lar ci kɔn tekɛ duɔɔr. Ciɛ kɛ wä ɛn cɛrka mi ci raan cɛrka lɛp kuan wä mi ci nɛy da̱ŋ diee cɛrka ni lɛp. Dee kɛ gaat lath lät dɔ̱ŋ cɛrka kɛl dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn dhieec, gaat nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn dhieec. Ɛn gaat tɔ̱ bä yɔk kɛ wä kɛ lät ɛ cɛrka kä run dee kɛ cɛrka ni kɔŋ bä dee kɛn wä lɛp. Ɛn i̱ kɔn ci wɛŋ kɔn mut ciɛn tɛmɛ. Mut kɔn wɛŋ kɔn. Kɔn banɛ rɔ̱dan moc kɛ category, banɛ rɔ moc kɛ guäth kɛn ka̱a̱th ti cuŋ kɔn thi̱n. Ram mi lat ɛ ɣöö nɛnɛ ci Nuäär dee tekɛ duɔ̱ɔ̱r. A ŋäc ɛ ɣöö jɛn cɛ lɛ ŋot la Nuäär. Yiëëkɛ cikɛ wä kä nɛy ti ti̱i̱t ɛ kueth kɛ kɔn ti kiɛ nɛy ti lo̱k kɛ kɔn. Dhuɔ̱n puɔ̱nydɛ ɛ lat Baibol ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ruɔ̱ny kɛ ro̱diɛn i̱ kɛ ben rɔɔmni kä rɛydiɛn kɛ jiök nyɛ pec. Bi ji̱n wanɛ mɔ bi cua juɔ̱r ci bi lɛ ŋot la ɣöö ji̱ ram mi ruac kɛ thok ruac kɛ nɛy ɛ. Kɛ ɣöö mi lat i̱ jɛ ɣöö ci nɛy dee tekɛ cɛrkani te dee nɛy gaat Nuäär la̱thi̱n. Kä ti jur kɛ cɛrkani. Mana ci lo̱k ni nɛy lo̱k ni rɔɔdu, lo̱k ni Nuäär. Kɛn ji̱n ba la guɔ̱pdu kärɔa la Nuäär rɛydu cɛ wä kä nɛy ti kɛ ɣöö cuarɛ kɛl pär wec ala ro̱o̱ do̱r mi cɛ fail kɛ gua̱a̱m a bɛɛr. Ala ɣöö la ɣɔn a duɔ̱ɔ̱r thil mi bi pa̱a̱th ba duɔ̱ɔ̱r ɣɔn thil mi bi pa̱a̱th la ruac nyier. Kä bɛ rɔ dhɔt. Ɛnɔ ɛn tɛ can cop kä level kä can rɔ nyier can rɔ dhɔt cäŋ ci raan wä lät duɔ̱ɔ̱r liŋ na ba pa̱a̱th nɛy. A tëë mi la kɔn a lät nɛy kɛ ɣöö riet ɛmɔ ci riet dan ŋa̱cä jɛ kuɛ ben kuɛ originate kä gua̱n tɛɛr. Cua kulɛ la thokdan ku kɔn ɛ jal kɛ jɛ. Dhol Nuäärɛ ba wä naŋ ji̱ kɛ ba ja̱a̱c Nuäärɛ wa tëë mi lɛ Nuäärɛ a lɛ nɛy. Cäŋ ci wä thuɔ̱k ni ja̱th ɔ bä mɛni juɔ̱r bä dee ja̱th duŋä dee wä thuɔ̱k. Wa tëë mi lɛ Nuäärɛ a lɛ nɛy. Ci wä ni yɛn gua̱a̱k kua̱n Nuäärɛ cɛ wä tekɛ mi tɔt mi jiäk nɛnɛ guiɛ i̱ tɔt nɛnɛ. Wa tëë mi lɛ Nuäärɛ a lɛ nɛy. Riɛt ɛmɔ kä ruaadɛ ɛ wä bi ŋa̱c wä ci cɛ bä kä Nuäär ɛ di campaign kua level kɔn kɛ wä banɛ wä piny. Wen in duel wal Nuäärɛ wa tëë mi lɛ Nuäärɛ a lät. So bi understand nɔmɔ. Thilɛ mi lɛ nɛy a lät ɛ jiäk kɔn Nuäärɛ. Duŋni ɣöö koci kɔr jakä ɣöö can rɔ kɛp kärɔ kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɣöö ba thok du cuɔk riet ram ɛmi. Bi cu naŋ. Gɔ̱r jɛ kä Facebook, gɔ̱r jɛ kä TikTok. Kuar kɔn cu kueth kuan Nuäärɛ di yɛ wä jɛ. Thilɛ Nuäär mi leny kɔn, thilɛ juɔ̱r mi dee kɔn leny kɛ ruec ni mëë bä kɔn. Duŋni ɣöö koc ca kɔn ben yɛp la na cuŋ la ɣöö ci kɔn wä kä level kä cuɔ̱ŋ dɔ̱diɛn ci jɛn cuɔ̱ŋ cuŋ a Nuääri. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö nɛnɛ la Nuäär mi gɔaa lät. So mɛn dee lät kä yi mɛn dee lat yɛ ɣöö di. Cuarɛ jɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba kɔn di campaign kɛ thokdan kärɔ. Ci yɛn nɛy la gɔ̱r kä Facebook ni kä TikTok ni nɛy dee kueth kɛ kua̱r nɛy dee kueth kɛ la̱a̱t nɛy dee kueth kɛ na kä carɛ bä. Raan ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ level cɛ cop thi̱n ɔ ɛ gua̱n tɛɛr ruac thuɔɔdɛ mɔ cɛ la jɛn. Ɛ jɛn lot ruacdä jɛ, ɛ jɛn lot ruacdä jɛ nɔmɔ mɛn jiök yɛ mɛn daanɔ mi wa kɔn lo̱k ban lät jiäkni. Di yɛ wä jɛ tëë mi cä ciɛɛr kɛ juɔk ci wä kiɛ ni da̱ŋ dhieec ci wä. Cia ŋäc ni wä kumɛ Uganda cɛ lat wä nɛnɛ bɛ kɛm mɛn cuali Buɛli mɛn te piny wec mi cuali Kiryandongo district. Bɛ moc dec. Ɛ jɛn ci Nuääri cikɛ lät ci rɔ lot ci kɛn kɛ lat ci kɛn kɛ mention nɔnɔ. Di yɛ wä jɛ koc kɛn mention ɛ wä kɛ nɔ cɛ jɔɔc cɛ te mi ci te diw. Ɛn tɛm bä kä kumɛ dan dee kɔn thi̱n wanɛ mɛ jɛn jur ci mɛ cɛ kuŋ piny ni wän ci wä nhiamɔ lat kɛn ɛn ɛ kɔn ti kɛ kui̱ ko̱ri tin tuɔɔk. Ɛ wä canɛ jiɛk. Mɛn dee lat yɛ lo̱ŋ gari ɛ kɔn la duɔr lat banɛ liŋ ni jɛ kɔn cia go̱o̱r banɛ ŋaŋ ni jɛ la wä dɔŋ dee tekɛ liɛŋ nu mi dɔŋ. Ti cɛ lat ni kɛn diaal mɛn research du mat thi̱n. Kä wä bi kuëth ni kɔn kä wä bi gaak ni kɔn mɛn research du mat thi̱n mi cikɛ thuɔɔk ɛ puc ɛ ka̱n kɔn nyir. Ɛn kulɛ dual i̱ yiëë kä ko̱o̱c yɔ mi wa kɔn miɛt wa kɔn lo̱k thilɛ gua̱a̱p bi gaat kɔn lät jek thi̱n. Guudɛ ɛ wä dee diɛn ni Nuäärä dee yɛ cɔl ɛn gat mi tɔt. Ci ɛn ricdun kä dɔŋ cä ro̱ŋ kɛ wä dee yɛ cɔl nan kɔn. Diɛn ni Nuäärä te ŋäc tɔ wä diaal diɛn ni Nuäärä. A cäŋ a kɔn a yɔ̱ŋ tuɔk kɔn bɔ la kɔn ji̱ Kenya cɛk kɛ lɔw wä thiek a kɔn ɛn. Gaa duɔl a tuɔk ni ɛn dee yɛn kɔn moc kɛ mi däŋ cäŋ ɛ duɔl kä kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Thilɛ wec mi dee te la cia duɔl cäŋ ɛ duɔl kä kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th ɛ ci yɛn ɛ guic ɔ dee kɔn duɔl thi̱n cäŋ ɛ duɔl kä kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Dee tok ɛn ɔ cɛk mɛmɔ dee ŋua̱a̱ŋ dee Nuäär kä ŋuan mat thi̱n. Kä lat mɔ dee lat yɛn diɛn Nuäär tin ci yiëëkun kac ɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn ro̱l Nuäär lät kä tin cuc ŋa̱c yɛ. Cäŋ cä raan bi lɛ kɛk kɛ ɣöö piny cɛ bɛc. Ɛ ɣöö dee yɛ cɔl. Ɛ ɣöö dee yɛn ɛ guic ɣöö dee yɛn wi̱c guurun dee yɛn lät kä. Ci raan dee go̱o̱r dee wi̱c ba̱ny piny thim mi cɛ ɛ kɛn rɔ mat. Nuääri gɔwkɛ mi cakɛ moc caar lɛ kɛn a guur bɛc ni ɣöö mɔ tekɛ dak la̱a̱n mɔ. Ɛn ni gaat ci thuk tetdan a bikɛ wä rul ti kɔ̱kiɛni kä di yɛn nhiamda. Dee yɛn ɣɔn dee yɛn duɔl cɔɔl kɛ ruɔ̱ɔ̱n dee tëë mi tɔt mi wä yɛn lar dee ŋua̱ŋ dee guir ben. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö cä ruac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Thilɛ mi lany yɛ ɛn a lar guäthni ti ŋuan la mat kɛn cär. Tëë mi lo̱k kä bɛ lar cikɛ ri la lar kɛ ji̱ luaak Kuɔth cu guic ni puɔ̱nydɛ liŋ ni jɔwdä. Tëë mi lo̱k liŋ ni mɛ cä lat ɔ. Ni